Islam nyang jipajoh sawoe poh 10 beungoh. Na nyang pajoh sawoe poh 11, na nyang pajoh sawoe poh 12 cot uroe. Beutanda, gobnyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun wal hadirat rahimakumullah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Yang mulia kepada Abon selaku Imum Syik Masjid, juga kepada seluruh gurée-gurée laén yang telah berhadir di tempat yang sangat mulia nyoe. Meunan cit nyang ulôn tuan peumulia kepada seluruh para hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah sidang jamaah salat Isya dan salat tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Baiklah, pada kesempatan yang sangat singkat nyoe, kamoe daripada tim Safari Ramadan Forum Dai Aceh yang disingkat dengan FORDA, alhamdulillah, malam nyoe leubeh kureueng na kamoe hadir 15 droe nyang sebagai perwakilan. FORDA nyoe bergerak yang pertama sekali di bidang agama, di bidang sosial, insya Allah nyang ka bergerak di bidang safari subuh, safari Jumat, dan safari Ramadan yang sedang berlangsung pada bulan yang sangat mulia nyoe. Kamoe rayeuk that meulakée dukungan pada gurée-gurée kamoe, ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, agar beuneudukong, yaitu program nyoe, organisasi nyoe, mudah-mudahan mendapat ridha Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, kaum mak dan kaum ayah yang ulôn tuan muliakan. Allah Subhanahu wa Taala neupeurintah bak geutanyoe puasa Ramadan dalam tempo sibuleuen. Sesuai dalam ayat nyang ka sering tadeungoe-deungoe, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai ureuëng-ureuëng nyang beriman, kutiba alaikumus siyam, diwajibkan atas kamu berpuasa. Nyang inti jih, Allah Subhanahu wa Taala neupeurintah puasa bagi ureuëng nyang beriman. Kan hana neukalon lam ayat, "Ya ayyuhalladzina aslamu," wahai orang-orang Islam, kutiba alaikumus siyam, diperintah atas kamu puasa, hana. Pakon Allah Taala neupeurintah puasa kepada ureuëng beriman? Karena deungon iman kheueh geutanyoe sanggup berpuasa. Keu bukti jih, cukup jai ureuëng Islam nyang jipajoh sawoe poh 10 beungoh. Na nyang pajoh sawoe poh 11, na nyang pajoh sawoe poh 12 cot uroe. Beutanda, gobnyan hanya geuandalkan Islam sagai. Adapun iman untuk puasa, hana. Maka hana sanggup puasa. Kan buet mangat, buet puasa nyan. Buet theun deuk, buet theun grah. Ijo aneuk-aneuk mata teupulom poh 2 uroe, cukok lagée udeueng wat teucroh. Kon buet mangat, buet paleng payah dan paleng susah. Teutapi pakon uroe nyoe ka 15 uroe, cukup mudah bak tapuasa. Cukup nyaman bak tapuasa. Nyoe jawaban jih karena iman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe. Jadi, keu masalah ibadah, ibadah-ibadah nyang laén meunan cit musti didasari oleh iman. Karab mandum ayat peurintah ibadah lam Quran diawali dengan "Ya ayyuhalladzina amanu." Lagée seumayang Jumat. Seumayang Jumat kan lagée nyan cit, "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-shalah min yaumil jumu'ah." Jadi, dengan karena iman, dengan gara-gara iman sehingga tanyoe roh tajak uroe Jumat keunoe meuseujid dan seumayang Jumat. Keu bukti jih cukup jai ureuëng Islam nyang watée uroe Jumat geutamong lam toko, geumeusom lam rumoh, geuseumayang ngon peurumoh di rumoh. Na nyang yue bak sawét, na nyang yue bak u, na nyang ideh i laôt, nyang Jumat teutap hana geujak. Pakon? Iman gobnyan tidak mampu menggerakkan gobnyan untuk seumayang Jumat. Meunan cit seumayang taraweh, hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyoe buet seumayang taraweh kon buet mangat. 31 rakaat tiep malam, mana si mugreb. Isya peuet rakaat. Tambah seumayang sunat qabliyah, seumayang sunat ba'diyah, tambah deungon taraweh 20 rakaat, tambah deungon witir lhée rakaat, 31 rakaat. Kon buet mangat. Tetapi dikarenakan dengan gara-gara iman, sehingga tanyoe ka malam 15 hari hana meutatée pih ka habéh. Keu bukeuti jih cukôp le ureuëng-ureuëng Islam nyang keu malam phon sagai geujak seumayang taraweh. Nyan dua uroe teuk keuneuk taraweh, gobnyan ka sibok jak u kota Pantan Labu, jak bloe halkom barô, bloe bajée tulôh beulanga barô, bloe jakrong barô, bloe keupiah barô. Watée tatanyong pakon sibok that nyan, taraweh dua uroe teuk. Sibok keudeh. Meunan geujak u meuseujid malam phon, masya Allah, seudot ureuëng, rata meuseujid seudot ureuëng. Meulasah, meunyoe roh papeue ni kayée, linuet, linuet meulasah. Sampai geuchik ngon teungku imum trauma bak malam nyan, puéh urot jamaah saboh-saboh u yup. Teunyata nyang keu malam phon sagai. Kali nyan uroe phon nyan geucok ju halkom, geucok bajée tulôh beulanga, geucok keupiah, geupasoe lam mari sambil geukheun, "Bye, selamat tinggal." Pajan geucok lom, nyang keu beungoh uroe nyan. Nyan tanda ureuëng Islam, gobnyan hanya tok Islam. Meunyoe gara-gara Islam tok, nyoe tidak mampu untuk seumayang taraweh seulama sibuleuen. Hadirin, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Selanjutnya, Allah Subhanahu wa Taala neupeurintah puasa bak geutanyoe, Allah na neumeujanji bagi geutanyoe. Peue neumeujanji? Bak ujong ayat, "La'allakum tattaqun." Nyan "la'allakum tattaqun", Allah Subhanahu wa Taala akan neubri saboh geular nyang paleng mulia, geular nyang paleng hebat keu manusia-manusia nyang beutôi-beutôi puasa Ramadhan, yaitu takwa. Nyan oleh-oleh Allah neubri keupada geutanyoe meunyoe beutôi-beutôi tapuasa Ramadhan deungon keuimanan dan deungon keikhlasan. Jinoe takalon teuk kiban ciri-ciri ureuëng ka meurumpok geular takwa lheueh geupuasa Ramadhan. Nyang peurtama sekali na bak ureuëng nyan lheueh geupuasa Ramadhan tawadhu. Arti tawadhu saling meureundah hati. Keutika geutanyoe beurada di hadapan ureuëng laén, beuhi ubeuet geutanyoe, beudeuh geutanyoe nyang paleng ubeuet. Bék watée tadong ikeue ureuëng laén, geutanyoe nyang paleng mulia, geutanyoe meurasa paleng hebat, geutanyoe paleng kaya, macam-macam geutanyoe. Nyoe beurati gohlom na tawadhu. Meunyoe seucara garis besar tapeugah, tawadhu nyoe saling menghargai, saling menghormati, saling menyayangi, saling mencintai. Nyan na bak ureuëng nyang beutôi-beutôi geupuasa Ramadhan. Bahkan Allah Subhanahu wa Taala neupeurintahkan bak geutanyoe, juga Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk belajar tawadhu. Saling menghargai, saling menghormati. Tanyoe sabe-sabe Islam bék na rasa sombong. Manusia nyoe tidak cocok sombong. Allah neutham lam Al-Quran, "Wala tamsyi fil ardi maraha." Dan jangan engkau bersikap sombong di atas permukaan bumi-Ku ini, kata Allah. Hana bi sombong-sombong tanyoe. Dan manusia nyoe hana cocok sombong mubacut pih. Bahkan manusia hana cocok sombong karena manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala dari air yang sangat hina, dari air yang sangat hina, dari ie mani. Dari ie mani, meusidroe manusia hana geuciptakan oleh Allah dari batée, dari meuh, dari perak, mandum dari ie mani. Setelah diciptakan manusia oleh Allah dalam sebagus-bagus bentuk, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Lheueh geuciptakan manusia oleh Allah dalam sebagus-bagus bentuk, lalu Allah neuberikan oleh-oleh kepada manusia. Keupeue oleh-oleh nyan? Ngon ithée droe nyang bahwa manusia nyan hana cocok sombong. Peue oleh-oleh? Coba geutanyoe perhatikan, ban saboh tuboh ék. Jadi kalau mulai lam mata, ék mata, ék idong, ék punyueng, ék goe, trok bak ék pusat sampai ék ceumeukam. Meunyoe lam pruet nyoe, nyoe bék lé tanyong cit bos ék. Cuman ban saboh pruet ék, ék cocok tapeusombong droe teuh. Maka oleh karena nyan, geupeurunoe geutanyoe oleh Nabi bék sombong. Mari geutanyoe saling menghargai, saling menghormati sesama Islam. Bék gara-gara saboh manok gob ijak u rumoh geutanyoe, jeuet paké ngon ureuëng nyan hana peugah-peugah haba ngon ureuëng nyan meubuleuen-buleuen bahkan meuthon. Na nyang leubeh parah lom ureuëng gampông geubeudôh geujak bak dukon, geuyue pruh ureuëng nyan beusakét, meuthon-thon lam dika éh, na nyang sampai meuninggai. Gobnyan tamong syeuruga, geutanyoe payah tamong lam neuraka. Nyan perbuatan jeuhet nyang talakukan karena na peunyakét sombong lam até. Hadirin dan hadirat kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyang keujeuet lam Islam, ci neupeurati. Cukup gét geupeurunoe geutanyoe lé Nabi. Watée meurumpok sabe-sabe Islam geuyue bi saleuem deungon lafaz, "Assalamualaikum. Selamat sejahtera atasmu." Geubalah di ureuëng nyan, "Waalaikumsalam dan selamat sejahtera juga atasmu." Nyan salah saboh konsep Islam. Tawadhu. Jinoe ureuëng hana meudeue-deue lé bi saleuem watée meurumpok sabe-sabe Islam. Iban cit keu, "Hoi. Halo. Nyan kon syariat geutanyoe. Nyang beutôi bi saleuem. Ladôm ureuëng Aceh na cit geubi saleuem, meugeuleu geuh. Ci neudeungoe. Watée meurumpok sabe-sabe Islam geukheun, "Waalaikum. Waalaikum," geubaca. Na nyang leubeh parah lom watée geujak rumoh gob, "Kum." Nyan leubeh parah lom. Meunyoe na deungoe ureuëng kheun kum dan jaweueb bagah-bagah tem. Karena kum ngon tem adu-adu dua. Nyan kon lagée nyan salah ya. Kon lagée nyan nyang beutôi. Nyan cukup brat salah nyang geutham geutanyoe lé Nabi. Hadirin kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan, sebagai intisari daripada model-model, yaitu ureuëng-ureuëng meurumpok gelar takwa, na rasa tawadhu bak ureuëng nyan. Hadirin kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyang keudua, lheueh geupuasa Ramadhan meurumpok bak gobnyan ciri-ciri takwa nyang keudua na bak gobnyan qanaah. Arti qanaah, mensyukuri apa yang ada, merasa cukup atas pemberian Allah Subhanahu wa Taala. Peue nyang geubi lé Allah merasa sép, hana beungéh, hana protes. Tanyoe uroe nyoe peureulée péng 100 ribée, nyang na péng nyang uroe tanyoe 60 ribée. Alhamdulillah ya Allah, ilôn na péng 60 ribée, i gob 30 ribée. Meunan. Maka mari geutanyoe takalon nikmat donya dari ateueh u yuh. Iban contoh bri tijeuet kheun lé ureuëng ék moto. Alhamdulillah ya Allah, ilôn na moto, i gob ngon Honda ijak. Nyan meunan. Nyang ék Honda, u yup lom. Alhamdulillah ya Allah, ilôn na Honda, i gob ngon itangen wéng. Nyang wéng itangen, alhamdulillah ya Allah, ilôn na itangen, i gob ngon tapak ita teh. U yup, u yup laju. Nyang jak ngon tapak, alhamdulillah ya Allah, walaupun lôn jak ngon tapak mantong keukuatan neubi oleh Allah. Ureuëng laén na nyang ka lumpuh, na nyang stroke lam tika éh meuthon-thon, u yup, u yup laju. Nyang lumpuh, nyang stroke, alhamdulillah ya Allah, walaupun lumpuh-lumpuh, walaupun stroke, mantong keuseumpatan neubi oleh Allah, seumpat lôn meudoa, seumpat lôn taubat, seumpat lôn ibadat. Ureuëng laén na nyang ka maté, u yup, u yup laju. Nyan di ureuëng maté bék neujak preh geukheun alhamdulillah, hana geujak kheun lé, ka abéh inan. Nyan meunyoe lagée nyan cara geukalon nikmat donya dari ateueh u yup, sabe-sabe jiteubiet bak lidah geuh, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Meunyoe takalon nikmat donya dari ateueh keudeh u yup tapeuék, phon that mupép-pép ilée ureuëng wéh itangen éh. Irok sabe-sabe itangen bangai nyoe, i gob ka ék Supra X125, ka ék Pajero Sport, ka ék Fortuner, lheueh buet keunong peunyakét SOS, seunang orang lain susah, susah orang lain seunang. Gob bloe kipah angén, itanyoe ka hugôp i rumoh inan hana muphom. Alèh nyan gob bloe kulkas, itanyoe ka sijuek seuuem. Alèh nyan gob puwoe Pajero Sport u rumoh, itanyoe payah peuplueng rumoh sakét jak opname. Na 6 buleuen keumudian, sehingga ureuëng peugöt rumoh ikeue rumoh geutanyoe. Dua boh tingkat ipeugöt rumoh, itanyoe langsong imeusu peunguman i meuseujid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, meuninggai geuh ureuëng nyan. Nyang gara-gara keunong peunyakét SOS. Hana geutanyoe qanaah, hana geutanyoe syukur nikmat Allah. Maka lheueh cukup le ureuëng-ureuëng gampông, ureuëng-ureuëng gasien geukheun keu ureuëng kaya. Nyan ka geubloe moto raya nyan, nyan keupeue nyan kon donya nyan. Geupeugöt rumoh dua tingkat nyan donya geuh that teuga geupeutrok donya. I gobnyan nyan di ureuëng gasien meutuwah nyan, teungoh hayya 'alas salah kon geujak seumayang. Boh, boh, sibok ngon leumo. Sang-sang leumo nyan kon donya, beumeucéh di Pajero Sport. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyan kheueh apabila na nyang keudua nyan bak gobnyan, yaitu qanaah, mensyukuri peue nyang geuberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, insya Allah nyan ureuëng nyan ka geuboh nan dan ka meurumpok gelar takwa di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Adapun masalah akhirat, dari yue ateueh. Nyan meunan udeb lam donya nyoe. Kiban masalah akhirat dari yue ateueh. I gob seumayang siuroe simalam limong boh watée, tanyoe tamah ngon seumayang sunat rawatib, tamah ngon zikir, tamah ngon tasbih, tamah ngon seulaweuet, tamah ngon iktikaf lam masjid. Yang intinya, yang kecil dibesarkan, yang besar dikembangkan. Nyan meunan masalah akhirat. Bék nyang rayeuk peubuet, yôh buet peugadôh. Na sidroe ureuëng seumayang leuhô lhée boh rakaat, tatanyong bak gobnyan, "Hai Teungku, pakon lhée boh rakaat seumayang leuhô? Pane na huköm seumayang leuhô lhée boh rakaat?" Gobnyan uyueb geupeutreun, "Ilôn na cit lhée boh rakaat, i gob meusaboh rakaat tan." Nyan salah. Jadi oleh karena nyan, meunyoe beutôi-beutôi tapuasa Ramadan nyoe, insya Allah geutanyoe meurumpok geular takwa di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ciri-ciri nyang keudua ureuëng ka meurumpok geular takwa, na bak gobnyan adalah qanaah, mensyukuri peue nyang geubri oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keutiga, dengan sebab beutôi-beutôi geupuasa Ramadan sehingga gobnyan meurumpok geular takwa. Ciri-ciri takwa nyang keulhée na bak gobnyan adalah wara', yaitu wara', memelihara diri dan memelihara keluarga bék rhot lam neuraka Jahannam. Geupeuwajéb oleh Allah Subhanahu wa Taala ateueh geutanyoe untuk peulara peurumoh, peulara aneuëk, peulara keuluwarga, bék rhot lam neuraka Jahannam. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Maka Ramadan nyoe adalah buleuen latihan untuk tadidik peurumoh, buleuen latihan untuk tadidik aneuëk dan keuluwarga dalam berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang terakhir, hadirin kaum muslimin sidang jamaah salat tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ciri-ciri ureuëng meurumpok geular takwa na bak gobnyan ikhlas. Peue mantong nyang geupeubuet seumasa udeb lam donya nyoe, mandum-mandum buet ibadah, mandum didasari dan didorong oleh ikhlas. Tanpa ikhlas, peue mantong tapeubuet ibadat, ibadat geutanyoe sia-sia, hana dibri pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keuh mantong peuet macam nyang dapat ulôn tuan sampaikan bak malam nyang sangat berbahagia nyoe. Na keuh mudah-mudahan bermanfaat bagi kita bersama. Insya Allah dengan beutôi-beutôi tapuasa dan tapeulihara bék sampai bateue pahala puasa, insya Allah geutanyoe akan meurumpok geular nyang paling mulia, yaitu geular takwa di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Dan bak akhir Ramadan, mulai malam 21, bila perlu mulai malam nyoe, mari geutanyoe tapeuudeb Ramadan. Mari geutanyoe taiktikaf di masjid. Mari geutanyoe qiyamul laili, tapeuudeb malam dengan cara beribadah. Mudah-mudahan geutanyoe bak malam, paih bak malam Lailatul Qadar, roh taibadah, insya Allah akan dibri pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala, khairum min alfi syahrin, leubeh gét daripada taibadat 1000 buleuen. Mudah-mudahan geutanyoe mandum beumeudapat ridha Allah Subhanahu wa Taala, dan geutanyoe mandum nyang ka trok keunoe beu-ék taseumayang tarawih ban sibuleuen peunoh dan tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala beumeureumpok keubahgiaan, baik inoe donya dan di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.